מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף י"ז עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף י"ז עמוד א' די לעצטע פיר שורות. מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אונז האבן געלערנט ביז אהער, די איד וואס וויל קאכן מיום טוב לשבת, דארף אראפלייגן עירובי תבשילין. יעצט מדאורייתא מעג איך גיין קאכן אויף יום טוב, און אפילו ס'איז מיום טוב לשבת מעג איך גיין קאכן, אדער ווייל איך זאג ס'קדושה אחת היא, אדער אלס הואיל, דאס איז נישט די סוגיא דא. אבער מדאורייתא מעג איך קאכן. זענען געקומען רבנן, און די רבנן זאגן אונז ניין, דו דארפסט לייגן עירובי תבשילין. און אויף דעם האבן מיר שוין געהאט צוויי סיבות אויכעט. אדער זאגסטו לכבוד שבת, צו מאכן זיכער האט עסן פאר שבת. אדער ס'איז לכבוד יום טוב, זאלסט פארשטיין אז איך טאר נישט גיין קאכן נארמאל מיום טוב לשבת אדער מיום טוב לחול. און דורך דעם וואס דו האסט יעצט אנגעהויבן מעגסטו גיין ענדיגן. אבער על כל פנים איך מוז גיין מאכן עירובי תבשילין. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, איבעיא להו, עבר ואפה מאי. וואס איז דער מענטש וואס למעשה האט ער עובר געווען? וואס מיינט צו זאגן ער האט נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין, און אוודאי מדרבנן טאר נישט גיין קאכן יעצט, למעשה האט יא געקאכט, ער האט זיך עפעס געבאקן, ער האט עפעס געקאכט, וואס איז יעצט די הלכה מיט דעם? קומט שבת און ער וויל עס עסן, מעג איך דאס עסן? אדער זאג איך ניין, רבי דו האסט נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין, דו וואלסט נישט געטארט קאכן, וואלסט נישט געטארט באקן, און אויב אזוי איז דאס אסור. און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע לאמיר דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז מי שלא הניח עירובי תבשילין כיצד הוא עושה, די מענטש וואס האט נישט געלייגט קיין עירובי תבשילין וואס זאל ער טון? זאגט מיר די ברייתא די עצה איז מקנה קמחא לאחרים ואחרים אופין לו ומבשלין לו, נעם דיין מעהל, געב עס אלס מתנה צו דיין חבר און ער זאל עס גיין קאכן פאר דיך, ער זאל עס גיין באקן פאר דיך. און אויף דעם זעסטו דאך, די איינציגסטע וועג ווי איך קען עס טון איז, דורך דעם וואס דיין חבר גייט עס מאכן פאר דיך. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, ואי איתא, אויב ס'איז אמת אז עבר ואפה, אז אויב האסטו עובר געווען און דו האסט געבאקן, מעג איך עס גיין עסן אויף שבת? אויב אזוי ליתני עבר ואפה מותר, וואלסטו דא געדארפט ברענגען א עצה פאר דעם איד, האסט נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין, no problem, אז דו ביסט עובר, עס עס קענען עסן. היות איך זעה דאך דאס נישט קיין עצה וואס מען ברענגט דא, און מען זוכט דאך דא עצות, איז דאך א ראיה אז דאס איז נישט קיין עצה. אמר רב אדא בר מתנה, זאגט רב אדא בר מתנה, וואס פאר, איך פארשטיי נישט וואס דו פרובירסט דא צו טון, תנא תקנתא דהיתרא קתני, תקנתא דאיסורא לא קתני. איך פארשטיי נישט וואס בכלל די שמועס איז דא. איך זוך דאך א וועג וואס איך מעג טון. אוודאי דריידלעך קען איך מאכן, דו קענסט עובר זיין און שפעטער זאגן אה דו קענסט עס עסן יעצט. אבער דאס איז נישט וואס די תנא זוכט דא. די תנא זוכט וואס מעג איך טון וואס איז אויסגעהאלטן הלכה'דיג צו טון. איך האב פארגעסן צו טון, איך האב נישט געמאכט קיין עירוב תבשילין, וואס איז מיין עצה? איז די לכתחילה'דיגע עצה, די ריכטיגע הלכה'דיגע עצה איז, דיין חבר זאל עס מאכן פאר דיך. דו זאלסט עובר זיין און דורכדעם וועסטו קענען שפעטער עסן. און אה, מ'רעדט נישט פון דעם איז ס'שטימט נישט. ניין, די תנא גייט בכלל נישט דערמאנען זאכן וואס איך טאר נישט טון. און פאר דעם זאגט די גמרא, פון דער ברייתא וואס מיר ברענגען א ראיה, פון דא איז בכלל נישט דא קיין ראיה. זאגט די גמרא תא שמע לאמיר פרובירן נאך א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, מי שהניח עירובי תבשילין, א מענטש וואס האט געלייגט עירובי תבשילין, הרי זה אופה, ומבשל, ומטמין, קען ער גיין קאכן, קען ער גיין באקן, קען ער מאכן הטמנה, ואם רצה לאכול את עירובו, אז דו ווילסט גיין עסן אן עירוב, הרשות בידו מעגסטו דאס טון. אבער געדענק, אכלו עד שלא אפה, אויב האסטו יעצט געגעסן עירובי תבשילין פאר דו האסט יעצט אנגעהויבן צו באקן, אדער עד שלא בישל אדער פאר דו האסט אנגעהויבן צו קאכן, אדער עד שלא הטמין פאר דו האסט אנגעהויבן צו מאכן הטמנה, הרי זה לא יאפה, ולא יבשל, ולא יטמין, יעצט ביסטו שטעקן, יעצט קענסטו נישט ווייטער גיין. לא לו ולא לאחרים, ולא אחרים אופין ומבשלין לו, אבל מבשל הוא ליום טוב, וואס דו קענסט יא טון, דו האסט אויפגעגעסן עירובי תבשילין, יעצט ביסטו stuck, וואס דו קענסט יא טון איז, אזוי, אבל מבשל הוא ליום טוב, קענסט גיין קאכן פאר יום טוב, ואם הותיר הותיר לשבת, און אז דו האסט איבריג יעצט, קענסטו עס לאזן פאר שבת, ווי מ'האט שוין געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, אז ווען א פרוי גייט דא עפעס מאכן פאר יום טוב, זי גייט דא מאכן chicken פאר יום טוב, האט זי די רעכט אפילו זי דארף נאר האבן איין chicken, אבער די איין chicken איז פאר יום טוב, קען זי צולייגן נאך א גאנצע טאפ פול מיט chickens. איי איך האלט עס קלאר פאר יום טוב, דאס איז נישט קיין, פאר שבת, דאס איז נישט קיין פראבלעם. ווייל ס'איז טירחא אחת, די מינוט וואס איך מוז ממילא קאכן, צו איך קאך יעצט איין chicken אדער 10 chickens, דאס מאכט נישט קיין חילוק. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אופין ומבשלין, קענסט גיין יעצט דא קאכן, אבל מבשל הוא ליום טוב, טאקע פאר יום טוב, שפעטער ואם הותיר הותיר לשבת, וואס בלייבט איבער דאס קענסטו לאזן פאר שבת, אבער בלבד שלא יערים. וואס דו קענסט אבער נישט טון איז, אז דו האסט שוין געענדיגט מיט דיין קאכן פאר יום טוב, און יעצט כאפסטו דיך איין מינוט, מארגן איז דאך שבת, איך האב גארנישט צוגעגרייט פאר מארגן, ווייסט וואס, קען זיין היינט יום טוב וועלן אנקומען געסט, לאמיר מאכן א פרישע טאפ, יעצט גייען מיר מאכן בהמה פלייש פאר די געסט וואס וועלן אפשר דא אנקומען. און זיין כוונה איז, אה, אפשר וועלן קומען געסט, אבער זיין כוונה behind איז למעשה איך וועל דאס האלטן פאר שבת, ווייל אויב קומען געסט היינט וועל איך זיי עס געבן, so דאס איז מיר פיין. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא ניין. ובלבד שלא יערים, גיין מערים זיין, גיין אנהייבן א פרישע קאכן, א פרישע זאך קאכן יעצט, ווייל אפשר וועלן קומען געסט, און למעשה עס האלטן פאר שבת, דאס קען איך נישט טון. צולייגן צו א טאפ, דאס הייסט נישט קיין הערמה. איך מאך איין chicken צולייגן נאך 10, דאס איז נישט קיין פראבלעם. גיי מאכן א פרישע תבשיל, און זאגן אה, איך דארף עס האבן פאר יום טוב, און שפעטער זאגן אה, ווייסט, קיינער נישט געקומען, וועל איך עס האלטן פאר שבת, דאס הייסט הערמה, דאס מעג איך נישט טון. יעצט זאגט מיר די ברייתא, ואם הערים אויב האט יא געמאכט אזא שטיקל, און דאס איז וויכטיג פאר אונז, אז דו ביסט יעצט געגאנגען קאכן, דו האסט נישט קיין עירוב תבשילין, האסטו מחליט געווען ווייסטו וואס, לאמיר קאכן קלאמפיש פאר היינט, און למעשה נוצט עס מארגן. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא אסור זאלסטו וויסן וואס דו האסט דא געקאכט אן עירוב תבשילין, דו האסט עס געמאכט מיט הערמה, זאלסטו וויסן ס'איז אסור. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, פון דא וואס איך זע דא אז ואם הערים אז דו האסט געמאכט דא דעם שטיקל זאג איך ניין, דו מעגסט עס נישט עסן, ס'איז אסור, איז דאך א ראיה פון דא אז יעדע זאך וואס איך קאך אן קיין עירוב תבשילין ווערט אסור אויף שבת און איך קען עס נישט גיין עסן אויף שבת. ווען איך קאך א זאך אויף היינט און איך לייג צו, דאס איז נישט קיין הערמה. אבער גיין קאכן א פרישע זאך נאר פאר די אפשר, און למעשה עס האלטן פאר שבת, דאס איז הערמה, און דאס איז אסור. פארוואס? ווייל דו האסט געקאכט אן קיין עירוב תבשילין. זע איך פון דער ברייתא אז גיין טון עפעס א זאך אן עירוב תבשילין איז אסור. לכאורה איז דאס א תירוץ אויף אונזערע שאלה. דער מענטש וואס האט געקאכט אן קיין עירוב תבשילין, וואס איז די הלכה? לכאורה אסור. ווייל ער איז אזוי ווי דער מענטש וואס האט מערים געווען און איך פסק'ן פאר אים אז ס'איז אסור. אמר רב אשי, זאגט דער רב אשי ניין, ס'איז נישט קיין ראיה פון דער ברייתא. הערמה קאמרת, וואס ווילסטו ברענגען א ראיה פון דא? פון הערמה ווילסטו ברענגען אויף אונזערע פאל? שאני הערמה דאחמירו בה רבנן טפי ממזיד. זאגט רב אשי, דו קענסט נישט צוגלייכן די צוויי פעלער, אין א פאל וואס ער שפילט אויס דעם סיסטעם, ער מאכט דא הערמה, אויף דעם איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן, מעגסט עס נישט עסן, ס'איז אסור. דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'וועט אויסקומען א קלקול דערפון. דער מענטש אין זיין קאפ, ווען ער איז מערים, טראכט ער ביי זיך, אה, איך טו באמת א אידישע זאך, איך טו עפעס א ריכטיגע זאך, איך גיי נישט אקעגן הלכה. ער פילט זיך אפילו נישט שלעכט אין הארץ. ווייל איך, קלאמפיש, כ'האב דאך אפשר געסט, אויב אזוי מעג איך. פילט ער זיך נישט שלעכט. און דורך דעם זאגט ער, אה, דאס קען איך דאך טון יעדע וואך, קען איך טון יעדע יום טוב, ווען איך דארף האבן א עירוב תבשילין וועל איך מאכן דעם שפיל, מענטשן וועלן צוקומען, מענטשן וועלן צוקוקן, און מ'וועט זען, אה, קוק ס'איז דא אן עצה דא מ'דארף בכלל נישט מאכן עירוב תבשילין, דאס הייסט די גאנצע דין פון עירוב תבשילין וועט ווערן פארלוירן. און פאר דעם זאג איך דער מענטש וואס דו מאכסט שטיקלעך, דו מאכסט הערמות, פאר דיר געב איך א קנס זאלסטו וויסן ס'איז אסור. מה שאין כן דער מענטש וואס האט genuinely פארגעסן, ווען ער האט יעצט געקאכט אנע צו האבן געמאכט עירוב תבשילין, אין זיין הארץ עסט עס אים אויף, ער פילט זיך שלעכט דערמיט, כ'האב געטון א פאלשע זאך, נעקסטע מאל וועט ער דאס נישט איבער'חזר'ן נאכאמאל. קיינער וועט נישט צוקוקן און זאגן אה קוק ער טוט אזוי. ער פילט זיך אזוי שלעכט, דאס איז א זאך וואס ער טוט פאר זיך פריוואט, okay איך האב בטעות געמאכט און פארטיג געגאנגען. איז א קלקול וועט נישט ארויסקומען פון דעם. און פאר דעם איז דא א צד צו זאגן, ווען איך האב בטעות געקאכט, אדער דאס הייסט איך האב געקאכט אן קיין עירוב תבשילין, איז דא א צד צו זאגן, ס'איז okay, פאר דיך איז okay, אבער דיר וואס ביסט מערים, פאר דיר איז עס נישט okay. און פאר דעם זאגט ער, גיין צוזאמשטעלן די צוויי זאכן דאס קען איך נישט טון. רב נחמן בר יצחק אמר, ער גיבט נאך א תירוץ און ער זאגט, הא מני, די גאנצע ברייתא וואס מען זעט דא אז אם הערים קען איך עס נישט עסן, דו ווייסט פארוואס דאס איז נישט קיין ראיה? ווייל הא מני חנניה היא, די ברייתא גייט לפי חנניה ואליבא דבית שמאי, און אזוי ווי בית שמאי. אונז גייען מיר דאך אייביג פסק'ן ווי בית הלל, איז די ברייתא גייט אבער ווי חנניה וואס ער געפסק'נט אזוי ווי בית שמאי, דתניא, חנניה אומר בית שמאי אומרים, אין אופין אלא אם כן עירב בפת, ואין מבשלים אלא אם כן עירב בתבשיל, ואין טומנין אלא אם כן היו לו חמין טמונים מערב יום טוב. חנניה זאגט אז שיטת בית שמאי איז, נישט דווקא ווייל ער האט געפסקנט אזוי, לאמיר צוריקציען פון די ווערטער, אבער איך מיין צו זאגן, ווען ער ברענגט שיטת בית שמאי, איז ער מסביר שיטת בית שמאי פון עקסטרים. און ער זאגט אז ווען בית שמאי זאגט איך מעג קאכן, איז נישט גענוג אז איך לייג פשוט עירוב תבשילין, איך מוז אראפלייגן א געקעכעכץ צו גיין ווייטער קאכן. ווען איך מאך א עירוב תבשילין, דארף איך אויך אראפלייגן א געבאקענע זאך כדי צו קענען באקן. איך מוז אויך מאכן הטמנה כדי צו קענען שפעטער מאכן הטמנה. זעה איך ווי עקסטרים בית שמאי איז אויף אזוי ווייט נאר דעמאלטס וועט העלפן מיין גאנצע עירוב תבשילין. און אויב אזוי איז דא א סברה צו זאגן אז ווען איך זאג דיר אם מערים איז עס אסור, דאס איז דער חנניה וואס ער טייטשט אויס בית שמאי אויף אזוי ווייט לחומרא, און וועגן דעם גייט מען אויף אזוי ווייט צו זאגן אם מערים אז זאלסטו וויסן די גאנצע תבשיל איז אסור. אבער בית הלל אומרים, מערב בתבשיל אחד ועושה בו כל צרכו. בית הלל זאגן ניין ניין ניין, ס'איז גענוג איין תבשיל, מיט דעם קען איך קאכן, מיט דעם קען איך באקן, מיט דעם קען איך מאכן הטמנה, נישט דא אז איך מוז אוועקלייגן פון יעדע סארט איינס. און פאר דעם וויל די גמרא טענה'ן, די ברייתא וואס זאגט אונז אז אם הערים זאלסטו וויסן איז אסור, דאס גייט לפי חנניה בשיטת בית שמאי וואס זיי זענען זייער עקסטרים, איז הגם זיי רעדן נישט פון דעם דין פון אם הערים, אז איינער וואס שפילט בין איך מחמיר אויף אים, אבער היות איך זעה זיי זענען שוין סתם אזוי מחמיר, ווייל איך דארף האבן א געקאכטע זאך, דארף האבן א געבאקענע זאך, דארף האבן א הטמנה'דיגע זאך, איז מסתמא אז יענע ברייתא איז אויכעט אים, און מיר פסק'ענען נישט לפי בית שמאי, מיר גייען לפי בית הלל, און אויב אזוי די גאנצע ברייתא איז א בית שמאי'דיגע ברייתא, האט עס גארנישט מיט אונז, און גיין פון ברענגען א ראיה פון דארטן אויף אונזערע שאלה, אז די מענטש וואס האט געקאכט, וואס זאל ער יעצט טון, מעג ער עס עסן צו נישט, פון די ברייתא איז נישט קענען ברענגען קיין ראיה. איז למעשה זענען מיר דא געבליבן אן קיין גארנישט. פרובירט די גמרא צו זאגן אזוי. ווייסט וואס תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, המעשר פירותיו בשבת, א מענטש וואס גייט געבן מעשר פון זיינע פירות אויף שבת. מיר ווייסן, גיין געבן תרומת מעשרות פון פירות אויף יום טוב איז דא אן איסור דרבנן. דו ביסט מתקן עפעס דא, פאר די נראה ווי דו ביסט מתקן זאלסטו וויסן דאס אסור מדרבנן. א למעשה האט יא גע'מעשר'ט זיינע פירות. יעצט וואס איז די הלכה? איז די הלכה איז אזוי, בשוגג יאכל, בשוגג מעגסטו עס טאקע עסן, במזיד לא יאכל. אלס מזיד האב איך דיר געגעבן א קנס, זאלסט וויסן דו טארסט נישט עסן די פירות. איי שרייסטו חי וקיים עונג שבת, איך דארף עס דאך האבן פאר די עונג. און אויף דעם זאגסטו ניין, ס'גייט מיר נישט אן, עס נישט קיין פירות, לאז אפ, דו האסט געטון א איסור דאורייתא, איסור דרבנן, האט די רבנן דיך געגעבן א קנס, דו האסט עס געטון במזיד, זאלסטו וויסן דו קענסט עס נישט טון. און אויב אזוי וויל די גמרא טענה'ן די זעלבע זאך ביי אונז, דער מענטש וואס האט דא געקאכט אנע גיין לייגן א עירוב, האט ער דאך עובר געווען א איסור דרבנן, סאו אזוי ווי דער וואס געבט מעשר האט עובר געווען איסור דרבנן, דא האט ער אויך איסור דרבנן דער וואס האט געגעבן, דער וואס האט אוועק דער וואס האט געקאכט דא אן קיין עירובי תבשילין, און אזוי ווי ביי די מעשר זאג איך אז דו ביסט געווען במזיד, געב איך דיר א שטראף און איך זאג דיר איין מינוט, דו ביסט דערנאך דאס קען איך נישט נוצן, איז די זעלבע זאך ווען דו האסט געקאכט אן קיין עירובי תבשילין, האסטו עובר געווען א דרבנן, געב איך דיר א קנס, קענסט עס נישט גיין עסן. וויל די גמרא צוזאמשטעלן די צוויי זאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא לא צריכא דאית ליה פירי אחרינא. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין גוטע צושטעל. ווייל קען זיין ביי די פירות, דארטן רעדט מען אין א פאל וואס דאית ליה פירי אחרינא, ער האט אנדערע פירות. און פאר דעם ווען איך זאג אים גיי נישט עסן פון די פירות, האט ער נישט עפעס וואס פעלט אים דעם שבת. איז פאר דעם זאגן רבנן קוק אהער, דו האסט נאך אנדערע פירות אויכעט, פירות איז לייכט, דו האסט גענוג anyways פון דעם, עס נישט פון די געמעשר'טע, און לאז דאס אפ, גיי עסן אן אנדערע. און וועגן דעם געב איך דיר א קנס, ווייל ס'נישט אזוי וויכטיג זאלסט עסן די וואס דו האסט יעצט געמעשר'ט. מה שאין כן דא ביי די עירובי תבשילין, דו האסט טאקע עובר געווען, דו ביסט טאקע געגאנגען קאכן אן עירובי תבשילין, אבער אן דעם וואס זאלסט דאס האבן האסטו דאך גארנישט. אז דו האסט גארנישט, אה, אפשר געב איך דיר אנדערש, אז דו האסט גארנישט, בין איך דיר אפשר יא מתיר. און פאר דעם גיין ברענגען א ראיה פון מעשר, קען איך זאגן מעשר איז אנדערש ווייל דא האב איך, מה שאין כן ביי עירובי תבשילין האב איך נישט, איז גיין צוזאמשטעלן די צוויי זאכן קען איך נישט טון. זאגט די גמרא ווייסטו וואס לאמיר פרובירן א צווייטן פלאץ, תא שמע. המטביל כליו בשבת, א מענטש וואס האט כלים וואס זענען געווארן טמא, האט זיך א אייגענע מקווה אין זיין חצר, האט נישט קיין פראבלעם דא פון הוצאה, דאס איז נישט די שאלה דא בכלל, קומט און ער גייט עס טובל'ן אויף שבת. יעצט ווייטער, מדרבנן לא תיאסר, ווייל איך בין דא מתקן, נראה כמתקן כלי. און אויף דעם איז די הלכה בשוגג ישתמש בהן, במזיד לא ישתמש בהן. בשוגג מעג איך זיך נוצן מיט די כלים, במזיד מעג איך זיך נישט נוצן מיט די כלים. וויל די גמרא די זעלבע זאך. קוק אהער. וואס איך טו דא איז א איסור דרבנן. כ'בין געגאנגען טובל'ן כלים במזיד. און מען זאגט אים רבי איד איין מינוט, ס'איז געמאכט במזיד, קענסט עס נישט נוצן. אויב אזוי איז די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט. דו האסט עובר געווען א איסור דרבנן דורך דעם וואס דו ביסט געגאנגען קאכן אן קיין עירובי תבשילין. זאג איך דיר רבי איד איין מינוט. סטאפ, ס'איז אסור. און אויב אזוי לכאו' קען מיך צוזאמברענגן און איך קען צוזאמשטעלן א ראיה פון דא. און אויף דעם זאגט די גמרא לא צריכא דאית ליה מאני אחרינא, ניין, דא קען מען רעדן אז ער האט אנדערע כלים, וויבאלד דו האסט דאך אנדערע כלים, אי נמי אפשר בשאלה דו קענסט גיין בארגן פון דיין חבר, זאג איך דיר okay, דא דו האסט אנדערע גיי דאס נישט נוצן, דו ביסט געווען א מזיד, געב איך דיר א קנס, מה שאין כן דא וואס איך האב גארנישט מער צו עסן, אויב אזוי דא אפשר וועט מען יא מתיר זיין, און גיין ברענגען א ראיה פון איינס צום צווייטן, קען איך נישט ברענגען א ראיה. און אויך האט די גמרא קלאר פארשטאנען, גיין בארגן כלים קען איך בארגן, פירות האב איך אנדערע, אבער דא בין איך שטעקן מיט גארנישט, און גיין בארגן ברויט, גיין בארגן עסן פון א חבר, דאס קען איך נישט טון, קוים וואס ער האט זיך זיין עסן. איז פארדעם האט די גמרא פארשטאנען, דא ווען איך בין אים נישט מתיר בלייבט ער שטעקן, און אויב אזוי אין א פלאץ וואס ער בלייבט שטעקן, אפשר האב איך נישט געגעבן דעם קנס. און פארדעם די גמרא ווייטער צוריק ביי די שאלה, וואס וועט זיין די הלכה? זאגט די גמרא ווייטער תא שמע, המבשל בשבת בשוגג, א מענטש וואס איז עובר אויף בישול בשבת, אבער עס איז געווען בשוגג, איז די הלכה יאכל מעגסטו עסן ווען דו האסט געקאכט, במזיד לא יאכל, במזיד טארסטו עס נישט גיין עסן. און אויף דעם וויל די גמרא ברענגען א ראיה, בעצם מדאורייתא וואלט עס דאך יא געווען מותר צו עסן, זענען געקומען רבנן האבן געזאגט דו ביסט געווען א מזיד, איז דאס אסור. זע איך אז ווען דו טוסט א זאך במזיד, איז דא א קנס מדרבנן. וויל די גמרא זאגן די זעלבע זאך ביי אונז, איך געב דיך א קנס פארן גיין קאכן אן קיין עירובי תבשילין. און אויב אזוי קען איך ברענגען א ראיה פון דער וואס קאכט. זאגט די גמרא ניין, איסורא דשבת שאני, קענסט נישט צושטעלן די צוויי זאכן. ביי שבת האט ער עובר געווען א איסור סקילה בעצם, פאר דעם וואס ער גייט קאכן, שבת איז א סקילה, ס'איז א דאורייתא'דיגע דין. יעצט וואס דו האסט עובר געווען, מדרבנן קנס'ע איך דיך און זאג אבער דו האסט עובר געווען א דאורייתא, אויב אזוי געב איך דיר א קנס. מה שאין כן דא וואס איז נאר עובר א דרבנן, צו ברענגען א ראיה פון א דאורייתא אויף א דרבנן קען איך נישט טון. און פאר דעם קען זיין דו האסט עובר געווען די דאורייתא, זאגן רבנן ביסט געווען במזיד געב איך דיר א קנס מעגסט עס נישט עסן. מה שאין כן דא ביי עירובי תבשילין וואס דו האסט נאר עובר געווען א דרבנן, קען זיין אפילו ביסט געווען א מזיד אבער די קנס געב איך דיר נישט. און צו ברענגען א ראיה פון איינס צום צווייטן דאס קען איך דיר נישט ברענגען. און פאר דעם למעשה די גמרא בלימט א ספק און די גמרא האט עס נישט פארענטפערט. זאגט די גמרא ווייטער בית שמאי אומרים שני תבשילין, די משנה האבן געהאט, ווען איך גיי מאכן עירובי תבשילין, ווי אזוי דארף עס אויסזען מיין עירובי תבשילין, האט די משנה געזאגט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, בית שמאי געהאלטן שני תבשילין, בית הלל געהאלטן ס'איז גענוג איין תבשיל, און די משנה האט אונז געזאגט ומודים אז די דג, די פיש מיט די אייער אויף דעם, האט זיך גענומען א איי איך האב עס צופלאצט אויפן פיש און אזוי האב איך עס געקאכט צוזאמען אדער געבאקן ווי מ'האט עס נאר געטון, אפילו דאס איז בית שמאי אויך מסכים אז דאס הייסט צוויי תבשילין. און אויף דעם זאגט די גמרא מתניתין לא כי האי תנא, לכאורה אונזער משנה קלאפט נישט וואס ווי די תנא וואס מ'גייט יעצט לערנען. דתניא, אמר רבי שמעון בן אלעזר, רבי שמעון בן אלעזר זאגט אונז, מודים בית שמאי ובית הלל על שני תבשילין שצריך. רבי שמעון בן אלעזר זאגט אונז, אז יעדער איינער איז מסכים, און יעדער איינער האלט, ווען ס'קומט צו מאכן עירובי תבשילין, דארף איך האבן צוויי תבשילין. וואס די משנה האט געזאגט דאס איז נאר שיטת בית שמאי, בית שמאי האט פארלאנגט צוויי און בית הלל איינס, זאגט מיר די ברייתא ניין ניין ניין, יעדער פארלאנגט צוויי תבשילים. על מה נחלקו ווי איז אבער יא די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל? הדג וביצה שעליו, ווען איך האב א דג מיט א ביצה וואס דאס איז עליו, איך האב דא א איי וואס איך האב געעפנט אויפן פיש און אזוי גיי איך עס באקן, אזוי גיי איך עס קאכן, אזוי גיי איך עס פרעגלן, איז דאס איין תבשיל אדער איז דאס צוויי תבשילין? שבית שמאי אומרים שני תבשילין, בית שמאי זאגן איך דארף האבן צוויי תבשילין, דאס איז געבאקן צוזאמען ס'איז איין זאך און פאר דעם זאלסטו וויסן this only counts as one, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס טויגט נישט דארפסט צולייגן נאך עפעס א תבשיל, ובית הלל אומרים ניין, תבשיל אחד, ס'איז גענוג מיט דעם, די איין זאך וואס דו האסט דאס איז גענוג, דאס ווערט אנגערעכנט פאר צוויי, ס'איז למעשה א איי, ס'איז למעשה א פיש, צוויי זאכן, יא כ'ווייס ס'איז געמאכט צוזאמען אבער למעשה צוויי זאכן, הייסט עס ווי צוויי תבשילין, און ס'איז מיר גענוג. ושוין, זאגט אבער די ברייתא ווייטער, אין הכי נמי דאס שטימט נישט מיט אונזערע משנה, ווייל אונזערע משנה האט בית הלל געזאגט דארפסט נאר האבן איין תבשיל און בית שמאי זאגט מ'דארף האבן צוויי, און דא זע איך אז יעדער איינער פארלאנגט צוויי. אבער די ברייתא ממשיך אויכעט, זאלסטו וויסן ושוין, שאם פרפר ביצה ונתן לתוך הדג, אויב האט ער צוקוועטשט א געקאכטע איי און ער לייגט עס אריין אינעווייניג אינעם פיש, או שרסק כפליטות, אדער האט געמינסט ליק, minced ליק האט ער געהאט, און דאס האט ער אריינגעלייגט אינעווייניג, ונתן לתוך הדג און דאס האט ער אריינגעלייגט אינעם פיש אינעווייניג, שהן שני תבשילין, זאלסטו וויסן דאס ווערט אנגערעכנט פאר שני תבשילין, און דאס איז יעדער איינער מודה. און פאר דעם זאגט די גמרא, פון דעם וואס די ברייתא זאגט מיר אז אפילו בית הלל דארף האבן צוויי תבשילין, איז דאס אוודאי נישט ווי אונזערע משנה. אמר רבא, זאגט אבער רבא, הלכתא כתנא דידן, די הלכה איז ווי אונזערע תנא, ווי אונזערע משנה, ואליבא דבית הלל, זאלסטו וויסן תבשיל אחד איז גענוג, אז איך דארף האבן עירוב תבשילין נעמסטו איין תבשיל, אויף דאס איז גענוג צו גיין קאכן, צו גיין באקן, צו מאכן הטמנה, דאס איז גענוג, און איך דארף נישט האבן קיין שני תבשילין ווי בית שמאי זאגט עס. ענדיגט די גמרא צו, אכלו או שאבד הרי זה לא יבשל עליו, האט מען געלערנט אז אויב האסטו געגעסן עירוב תבשילין, ס'איז געווארן פארלוירן, אקעי יעצט ביסטו סטאק יעצט קענסטו נישט ווייטער מאכן. אמר אביי, זאגט אביי, נקטינן, התחיל בעיסתו ונאכל עירובו, אויב דו האסט שוין אנגעהויבן צו מאכן דיין טייג, און יעצט איז געווארן פארלוירן דיין עירוב, אויב האסטו נאכנישט אנגעהויבן מעגסטו גארנישט טון, אבער דו האסט שוין אנגעהויבן, און יעצט ביסטו אינמיטן און מען פרעגט אה ווי איז די עירוב תבשילין ס'איז יעצט געווארן פארלוירן, זאג איך דיר זאלסט וויסן גומר, מעגסט ווייטער מאכן, דעם טייג קענסטו ענדיגן. איז דא אנדערע וואס זאגן, די מינוט וואס איך האב שוין אנגעהויבן, מיינט עס נישט נאר דעם טייג מעג איך מאכן, נאר אלעס קען איך שוין יעצט מאכן, ווייל די וואס איך מאך יעצט נאר איז אלעס א המשך פון דעם טייג וואס דאס איז דאך געווען די המשך פונעם עירוב תבשילין. און אויב אזוי קען איך אלעס מאכן. דאס איז שוין א קלער ווי מען טייטשט עס אויס. אבער גומר דאס מיינט זיכער, דעם טייג וואס דו האסט אנגעהויבן דאס מעגסטו זיכער מאכן, און אפשר אפילו נאך מער מעגסטו מאכן, ווייל למעשה האסטו דאך אנגעהויבן בהיתר דורך דעם דו האסט פריער געהאט א עירוב תבשילין.